Qari ta' kliem, set 6.3. Fis-set 6.3 se naqraw kliem b'żewġ sillabi. Fin-nofs se jkollhom żewġ konsonanti li huma bħal xulxin, fejn konsonanta tmur mal-ewwel sillaba u l-konsonanta l-oħra tmur mat-tieni sillaba, kliem bħal pereżempju żammew, ħallew. Issa jien se ngħinkom billi naqra s-sillabi u intom taqraw il-kelma. ħall-lew, ħallew. Oll-lew, ollew. Bakkar, bakkar. Sakkar, sakkar. Żammew, żammew. Sammar, sammar. ħaddem, ħaddem. Newwel, newwel. Tassew, tassew. Sellum, sellum. Issa se taraw l-istess kliem li kellna, iżda se taqrawhom waħidkom. Wasal il-ħin biex naqraw is-sentenzi. Wara kull sentenza se tidher stampa biex tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Tony tela ma' sellum twil ħafna u ġab ballun. Il-bniet ġarrew il-mejda b'vażun bil-lellux ġo fih. Ninu fetaħ il-kexxun, ħaseb li se jsib il-flus, iżda sab ħafna bebbux u kemmex wiċċu mhux ħażin. Iż-żewġ subien kielu bezzun biż-żebbuġ u bil-kappar. Tassew tajjeb. Il-ħajjat fassal libsa ta' raġel, blon u l-pavri bojot. Ix-xufier rikkeb u wassal lit-tfal bil-van il-ġdid. Grazzi ħafna.